Glumac Mihajlo Miša Janketić umro je danas u svojoj 81. godini života u Beogradu. Zajedno sa svojom suprugom Svjetlanom Knežević decenijama je stanovao u centru grada. Komšije glumca nedavno su ispričale kako je Miša Janketić provodio posljednje dane svog života. U posljednje vrijeme retko su ga viđali u kraju u kom je stanovao. Ispričali su nam da je eventualno dolazio do jednog od nekoliko kafića u ulici. Miša je bio baš propao i žao nam je što je oboleo, jer ga se sjećamo kao pravog šmekera. Viđali smo ga u kafiću u prepodnevnim satima, rekla je gospođa koja nam se predstavila kao Mirjana Manić, a komšija Mišinih godina dodaje da je glumac teško podnosio što više ne može da ide često u rodni kraj, crnogorsko selo Tomaševo. Miša je živeo za vrijeme koje je provodio u rodnom kraju, u selu kod Bijelog polja u Crnoj Gori. Tamo je držao časove glume tokom leta i okupljao porodicu u prirodi. Komšinica koja je radila na televiziji kaže da je Miša bio bojem. Voleo je da ide u kafane i da se druži sa prijateljima. Posljednjih dana života je bio jako nervozan, kao da je predosjećao smrt. Posljednji put kada sam ga vidjela, jedva je se kretao i mislim da je imao manje od 50 kg. Otkrila nam je Janketićeva komšinica.